kita nih sembahyang tetap baik kada kawa sembahyang, dan seumuran kita kada kawa lawan sembahyang itu menggawi. Nah, Tuhan menolongi, lalu takbir kawa, Fatihah kawa, baca ayat kawa. Nah, Tuhan menolongi itu menutupi kekurangan kita, menutupi akan aib yang ada di awak kita. Maka keelokan itulah yang tampil, keelokan itulah yang mencungul, hingga kala orang melihat kita, palihat kurang nang kawa sembahyang itu kita, padahal pertolongan Allah jualah nang ianya. Dan itulah yang diistilahkan sitruhu al-jamil. Jadi ditutupi Tuhan kekurangan kita nang kada kawaba apa-apa itu dengan ditulunginya takbir, ditulunginya baca Fatihah, ditulunginya baca surah dan lain sebagainya. Lalu tertutup aib kita, tertutup kekurangan kita. Bahkan saking pemurahnya Allah, khalaqahu fika wa nasabahu ilaika. Setelah diulah oleh Allah sembahyang tadi, takbir sampai salam, wa nasabahu ilaika, jar Tuhan nyawa nang sembahyang, dinisbahkanlah oleh Allah pekerjaan ibadat itu gawian kita. Kita yang beradab harus sadar, langsung kita menjawab, kada Tuhan naik, jaka kada pertolongan pian kada ada sembahyangnya, kada aja Tuhan nyawa nang sembahyang, kada ya kita, jaka kada pian menolongi kada kawa ulun sembahyang. Nah, ini hamba yang tahu diri. Kalau Tuhan maulah sembahyang dan menyandarkan sembahyang itu kepada kita, lalu ujar kita, dasar ulun Tuhan nang uyuh berusaha sembahyang, maka ditawaakan oleh Allah. Artinya ada bujur, arti ditawaakan di sini. Malaikat marah, pahala pun kada dapat. Kita kada diisi gawian, dan kita kada berisi apa-apa. Sugih kada bisi, alim kada bisi, kemuliaan kehormatan kada bisi. Yang kisah bahari, nak pun abah ni gegaringan, tolong bawa abah supaya ikam tahu jangan sampai tersesalah kena bawa abah ke kebun ya nang hakon menggendong kuitan buat tay dipinggang lewat di kebun anu dulu rambutan, nah kebun nak menak rambutan bahaya. Maksudnya apa bah betakon kada asal ikam tahu ja nyampun orang. Jalan pulang habis kebun rambutan mangga panjang beratus-ratus meter. Nah tuh nak kebun apa itu nak mangga bahaya. Nah asal ikam tahu ja, kalau pangkena kesesalah menendah abah mati nih, itu makanya pun orang. Utak si anak nih kan berharap bisa ada, ampun abah nih, ampun abah. Jalan pulang ke kebun durian, nyampun siapa bah? Pun orang juga. Sampai ke ujung sungai, habis dah. Terakhir di wadah. Nah bah nih pangbah, pikiran si anak nyampun abah nih luas. Kawa juga diwari-waris. Nah nakainalah, kam jangan tersesalah. Pun orang juga
ya dihampasnya abahnya. Maksud mang abah tuh kan bujuran nyampun orang, jangan diakui, jangan ampun sorang. Itu kisah orang bahari tuh. Orang pengantin Anyar malam pertama malam Senayan di Banjar lah, di hulu sungai itu malam Jumat. Kenapanya Kamis kawinnya? Menjapai si lalakiannya nih, lawan mata si bibiniannya nih. Iya, nyampun siapa yang jeneng bibiniannya senangan pun mulun, oh ya ini ampun pian, wah hahaha, dia ketawa lakiannya nih. Turun pulang ke hidung, ini panjang pun siapa, semalam ampun mulun, oh ya ini ampun pian, wah hahaha. Turun ke bibir pulang, ini panjang pun siapa juga, semalam ampun mulun, oh ya ini ampun pian, wah hahaha. Ya. Turun ke bawah dari dulu nih. Panglang ini ampun siapa yang semalam pun mulun, wah ini kan keduanya pun tiang, wah latihannya. Turun ke bawah pusat, dipanggang pun siapa malam pun mulun, ini pun tiang, wah mati lakiannya. Rancakan tertawa. Paham gak kisah eta? Bisi gawian kadada, bisi apa-apa kadada, kada mati lah ngarannya. Mati lah. Mbah begawi kada kawa. Yalah. Bisi apa-apa kadada, kadalah mati. Apa bedanya bangkai? Apa bedanya mayat? Nah, lalu palihat orang wajar, Tuhan aja beri kelebihan kepada kita. Wa nasabahu ilaih, katanya Allah, kamu yang bersedekah kada kita sugih jaulun kada, apalagi menggerakkan tangan ulun kada kawa, jaka kada pian nang menolongi menggerakkan tangan kada kau bergerak ulun. Kada je Tuhan nyawa nang bersedekah, kada Tuhan pian nang iyanya, kada je Tuhan. Nah, betul tunjulan. Orang nang tahu diri kada nang minta nyawa je Tuhan, hanya raja pian tahu je Tuhan dilawaninya kayak itu. Nyata bana kada badat, nyata bana kada baakhlak. Jelas? Paham? Nah. Lalu wajar Ibnu Athaillah menasihati kita, bila orang memuliakan kita, sebenarnya orang itu memuliakan, membesarkan akan kebaikan Allah yang menutupi akan kekurangan kita. Jadi yang berhak dapat pujian itu Allah. Allah yang menutupi aib kita, yang kita punya aib dialah kada kawaba apa-apa dan kada beisi apa-apa. Ditutupi akan Tuhan sampai kita terkenal orang kaya di kampung, sampai kita dianggap orang dermawan di kampung. Anggapan dan kebesaran kemuliaan itu jangan membuat kita terdinding, lupa, lalu kedingat, dikira orang muji seorang, padahal kada. Orang ini hakikatnya memuji akan keelokan kebaikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ay fitrahu al-jamila alaika. Tuhan menutupi dengan tutupan yang lunas benar
Begarak kawa, berdiam kawa, berduduk kawa, berpender kawa, berjalan kawa. Itu semua adalah pertolongan Allah yang elok. Digarakakannya kita, didudukakannya kita, dijalanakannya kita, itu semua sitruhu al-jamil. Maka keelokan Allah Ta'ala itu, kebaikan dan keelokannya itu nampak dalam diri kita, dari ujung rambut sampai ke ujung batis, hingga kita dilihat orang bagus, hingga kita dilihat orang baik, hingga kita diistilahkan jamil. Maka jamil ini adalah, keelokan ini adalah Allah yang punya milik, bukan kita. Jadi mun kita nih ngatakan kawa sembahyang itu ya, jadi kawa nih orang nolongi. Nah jadi nih gawian orang, main gawian seorang. Lalu pujian datang tuju ke kita, sadar harusnya. Jelas? Paham? Falaula wujuduhu, seandainya kadada pertolongan Allah yang diumpamakan tadi sitruhu al-jamil, kadada itu ma'aqbalu alaika, mereka tidak akan menghadap dengan kehormatan kepada engkau. Wala ahabbuka, mereka kada akan jatuh cinta kepada kita. Ketujuh itu kada harapan ada, ya Allah. Wala nawaru alaika bi'ainir ridha, dan mereka tidak akan pernah memandang kita dengan pandangan senang dan ridha. Kenapa? Kekurangan, menyeraput, malah permanen, malah seumur hidup. Begawi kada kawa, tauhid di tauhid lah. Beisi apa-apa kada ada. Kekurangan apa lagi yo yang ada selain daripada itu? Sembahyang kada kawa, berzakat kada kawa, bersedekah kada kawa, menjadi kawani orang. Seorang pak kada ada. Lalu ujian datang ke seorang, bisa-bisa itu main kumpul. Jangan sampai kena. Idlaw tala'u ala ma anta alaih, seandainya mereka tahu hakikat yang ada di dalam diri engkau, itu yang mereka pandang, lastakbaruka, niscaya mereka menjelek-jelekkan, menghina akan engkau. Tapi agama enggak nyuruh. Agama nyuruh muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran syariat agama Islam, yaitu pandang jamal, jangan pandang jalal, lihat kebaikan, jangan lihat kekurangan. Karena kalau ingin ketemu Allah, jamalnya yang dipandang, jangan kurangnya yang dipandang. Jadi nang baik di awak orang itu yang diitihi, nang baik itu ketemu sama Allah, melihat sama Allah, karena kebaikan itu adalah pertolongan dan perbuatan Allah. Barang siapa memandang perbuatannya, sama memandang orangnya. Kalau hati kita ketuju memandang nang jelek-jelek di awak orang, kada ketemu lawan jamal. Kalau kada ketemu lawan jamal, kedinding. Oleh karena itu, gibah itu dinding yang kandal, yang membuat hati kita kada pernah terbuka hijab. Allah sudah Habib Ali sahibil maulid bilang, ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib, marhaban ahlan wa sahla bika ya khairal habaib. Habib Ali sahibil maulid dibukakan hati beliau memandang yang elok-elok, yang bagus-bagus. Dan yang elok itu siapa dia? Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata hati pikiran jatuh cinta kepada yang elok, yang sempurna, yaitu makhluk yang disayang Tuhan, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah jadi innama akrama fika jamila sitri, hanya saja yang memuliakan orang itu akan keelokan. Boleh barisnya kayak itu. Boleh dua, innama akrama fika
jamilu jadi fa'il. Artinya nang memuliakan ikam itu adalah keelokan Tuhan yang menutupi akan kekurangan. Jadi kada ikam nang mulia, tapi orang nang memuliakan ikam itu yaitu Allah yang menutupi kekurangan ikam. Ada tadi itu kita nih dipuji orang, kita harus tahu diri bahwa orang ini memuji keelokan Tuhan itu kadangnya ya pede. Kesian doyok ya dono bebinian berhadapan dengan dono mengawai senyum dono pede kata orang mengawai nang di belakang seorang nih dipuji orang kepepedean perasa seorang nang kena puji padahal kada besukan biniannya dono nyebelah sekalinya tidak ke dono tadi anunya pelarinya anu nih pelukan. Nah itu contoh tah almarhum sudah nih innama akrama fika jamila syatri wa nafaru anka, maka mereka penjakat tahu kekurangan kita, nafaru lari mereka angka dari engkau. Nah jadi nang orang jadi kena memuji kita nih, kita harus sadar ini kasih sayang Tuhan yang full, yaitu ditutupi Tuhan aib kita lalu kelihatan bungas. Padahal muha tu ya Allah bepanau tapi pupur kandal. Jadi kan pupur kandal nang putih ini sebenarnya pupur nang kena puji, bukan muha kita. Cuma kita nih pede. Orang nyanjung situ lawah inilah ya. Selawas ini sembahyang masing pagatan hanya kata kau. Nah, nenek pede benar. Mau dikaya nang seorang tuh bilang ahli ibadat benar. Jadi wahina ilin ketika sudah sadar tadi alhamdu la yanbaghi an yakuna illa liman sataraka. Pujian itu sebenarnya dan seyogianya adalah tidak ada lain kecuali kepada orang yang menutupi akan kekurangan kita itu. Jangan ke kita. Nah ini bab orang memuji kita. Kalau kita sudah berusaha pada hendak menghina orang sejahat apapun, pada hendak sampai kita disuruh oleh agama orang Islam yang masih meninggal agamanya Islam, kita kada melihat inya bakapir, kita kada tahu inya bakapir, inya orang Islam habis kada ada ciri kafirnya meninggal. Imam dan makmum itu disuruh, dan kelebihan umat Nabi Muhammad bertiga yang jadi saksi atas mayit ini khair, maka dicap mayit itu khair. Apalagi lebih pada tiga, itu untungnya umat Nabi kita, Nabi besar Muhammad. Ya nang mayit si imam rajin saksikan ya imam, mayit ini khair, Usman jangan di belakang. Lain khair Usman. Udah tahu bandajinya lain khair Usman meninggalnya. Kan kada paham imam tuh maksudnya khair kok bagus mati ini nah. Ya leka. Ini kan ada nang di belakang kada paham Usman nya khair di imam. Usman nya. Ulun mulai bayi waktunya bertasmiyah sama tahu Usman kan bakal rasan imamnya bungol juga tahu orang itu dilawannya. Lagi lah banyak orang membayangkan sampai 40 ikon khair. Oh udah khususnya umat Nabi besar Nabi Muhammad untuk dapat syafaat. Nah, kita nih disuruh kayak itulah lawan orang seagama nih. Ya Allah, ada begini orang malah ketika inya mati gen. Walaqad karramna bani Adam.
laisal hamdu liman akramaka, janganlah pujian itu kita berikan kepada orang yang memuliakan kita, lupa kepada Allah yang menutupi keaiban kita. Dahano kita ini bila dipuji orang kita balas memuji, bila orang baik lawan kita, kita balas baik lawan orang itu, padahal dia hanya makhluk. Yang jadi orang itu baik, ada yang lebih berbuat baik kepada kita. Siapa dia? Allah. Allah yang nutupi aib kita, Allah yang nutupi kekurangan kita. Lalu terlihat orang bagus, lalu si orang tadi memuji ke kita. Harusnya kita tahu diri, jangan kada ingat memuji Allah. Dari karena itu syukur kepada Allah, terima kasih kepada manusia. Terima kasih kepada manusia, syukur kepada Allah. Ya kan? Karena kita ingat, lalu mengharap pujian dari makhluk dan membalas pujian itu dengan pujian juga. Lawan Tuhan kada keganaan. Padahal nang jadi kini orang memuji itu orang melihat kita bagus. Kenapa jadi dilihat orang kita ini bagus? Ada nang menutupiakan. Jika kada ada nang menutupiakan, kelihatan panaunya kita. Panau menyeraput. Sebukuan awak. Sampai periksa ke dokter, bingung dokter. Ya Allah. Bingung di sini juga gina coklat kulit ini dikira menggaring tuh ini nang penyakit. Jadi dokter sampai menyimpulkan astagfirullah ya dokter, ini pang kulit asli. Nah berarti nang sebukuan awak tuh panau aja. Ini makem mengira nang sebigiku kayak koleker itu nang panau. Nggak tahu nang sebukuan. Han jadi empat ambungan ampih ambungan dah nih bapak juga tuh jadi ambung lagi gugur di Padaman Pako. Laisal hamdu liman akramaka wa syakaraka fala tahmadhu, janganlah ikan memuji membalas akan orang yang memuji engkau, illa melainkan terima kasih yang kita ucapkan min haitsu ijra'il khairi ala yadayh, karena datangnya kebaikan itu disebabkan oleh inya. Di situ kita terima kasih. Tapi lawan Tuhan tetap kita jangan kada ingat. Ini orang mah memuji ke kita. Nang jadi orang memuji, ada nang menutupi aib kita. Nang menutupi ini dulu kita puji, kita sanjung, kita muliakan sebelum kita sadar, sebelum kita mendahului memuji dan menganggap nyawa baik lawan unda, nyawa bagus lawan unda, nyawa janang memuji unda, nyawa janang mendukung unda. Kita kadang-kadang kayak itu pendar lawan orang, tapi lawan Allah ingat, lawan Allahnya ingat. Kenapa jadinya ini kita puji? Kenapa jadinya kita terima kasih? Karena ijra'il khair ala yadayh. Berlakunya kebaikan, datangnya kebaikan ala yadayh, sebab inya. Yadayh min itlaqil juz wa iradatil kull. Artinya inya sebab datangnya pujian dari inya, datangnya kehormatan dari inya. Kita terima kasih, tapi sebatas terima kasih. La min haitsu annahu al-mukarram wal mu'azzam. Bukan karena dia pantas dapat pujian, enggak. Makhluk ini enggak pantas dapat pujian. Yang pantas dapat pujian yang nutupi aibnya kita. Wal mu'azzam hakikatan. Idlaisa dzalik illallah, karena yang patut dimuliakan, yang patut dibesarkan hanya Allah. Dia yang menutupi aib kita, dia yang menutupi kekurangan kita. Insyaallah, jadi keelokan Tuhan ini panglah nang menyertai kita. Aku kurang ada kau bepandir, orang ada kau berjalan, orang ada kau berduduk. Jika ada keelokan pertolongan Tuhan, kada jadi kisah nang kakaya ini bepandir kada kawa, belilihat kada kawa, berdengar kada kawa, apa-apa kada kawa. Maka dari karena itu jamilu sitrih ini yang sangat luar biasa. Sanjung Allah, puji Allah yang menutupi aib kita.
Puji Allah sehabis-habis puji. Baman aqbalan nas alaih wa akramu. Manakala kadang-kadang manusia nih menghadap kepada kita, membesarkan banarnya lawan kita. Hatam kayak itu pokok jauh itu. Kadang-kadang kitanya ini salah. Saya doa alhamdulillah wa na'a, lalu melakukan pujian dan sanjungan membalas lawan nang yang memberi kita pujian tadi. Kita padahal kan nyawa orang baik, nyawa aja nang mengerti unda, nyawa aja nang mendukung unda. Kada sadar dan menutupi aib kita ini nah, pembaiknya hidup dalam kita. Lawan kita tuh nang pembaiknya nang menutupi aibnya nang bagus, nang baik, nang berbuat baik. Cuma kita kadang-kadang ada sadar. Saya ba'ul hamda wa sana. Kita letakkan, kita gawe pujian dan sanjungan di ghairi maudhi'i, bukan pada tempatnya. Harusnya bulikatan pujian kepada Allah, jangan kita hanya memuji manusia. Akhirnya nini memuji nini memuji nini, Tuhannya hilang. Saya punya minal-zalimin, bila kita meletakkan pujian dan hinaan atas sanjungan tadi pada bukan tempatnya, jadilah kita orang yang zalim. Satu, waqad yalmutu, kadang-kadang salah yang kedua, fayara li nafsihi wasfan mahmudan yastahiqqu bihil ikram. Dia menganggap dia memiliki sifat yang patut dipuji, lalu inya berucap patut saja undang dimuliakan, ikram patut saja undang dibesarkan. Fayakun minal jahilina bi anfusihim, mereka berarti jahil lagi lawan diri mereka yang kada beisi apa-apa dan kada kawa apa-apa. Bilanya kenal lawan diri kada kawa apa-apa, ini jadi kawa orang, pinandulon orang. Kenal lawan diri kada kawa bergerak, datang garak, berarti orang penggawian. Nang kenal lawan diri kada kawa berpender, timbul berpender, berarti gawian orang menolongi. Nyata benar kelihatan orang. Barang siapa mengenal diri, kenal inya lawan Allah Ta'ala. Maka orang yang mengaku dirinya berhak untuk dipuji karena memiliki kelebihan, kawaba apa-apa, fayakunu minal jahilina bi anfusihim. Orang itu berarti jahil lawan dirinya sendiri. An-nawrina ila amalihim, mereka memandang bahwa nangba amal itu mereka. Al-ghafilina an minnatillahi alaihim, kada ingat nang menolongi itu adalah Allah Ta'ala. Nah, jadi itu nasihat Ibnu Athaillah kepada kita. Jadi bila kita dipuji orang jangan taambung. Kada alasan nang taambung tuh kada. Malah ketika dihina itu lagi nang bagus. Kawa check up hati. Bilanya penyinggungan berarti ada penyakit hati bertumbuhan di awak. Apa? Waktu dipuji kada ada penyinggungan itu timbul. Perasa biasa kada diisi penyakit isi hati nih. Pang dihina orang timbul penyinggungan itu. Berarti sebenarnya ketika dipuji kemarin ada sifat penyinggungan itu, cuma belum timbul karena kada check up. Jadi datangkan Tuhan pujian sebagai alat check up, keluar penyakit. Penyakit apa? Penyinggungan. Maka mengobati penyinggungan lebih utama dari mikirin hinaan orang. Jangan mikirin hinaan orang dulu. Di penyakit seorang nang penyinggungan ini dulu obati. Gimana caranya penyinggungan kita hilang? Apalagi masa parah. Baginya itu dulu dibikin sehat. Gimana? Ya mungkin aku ini kada patut dipuji, malah yang patut dihina. Jadi wajar-wajar kalau orang menghina aku, biasa aja. Sambat orang bunga, memang dasar bunga. Sambat orang tambuk, ya memang banget pada tambuk. Jadi kada cepat penyinggungan, lalu kada darah itu kada naik, pikiran kada tegang, penyakit kada keluar.
Tapi kalau sudah penyinggungan, darahnya naik, emosinya naik, guring ngedekawa, darah tinggi mencungul. Gara-gara apa? Gara-gara penyinggungan. Maka dari penyakit hati keluar penyakit zahir. Apabila sehat hati, insya Allah sehat juga batang zahir. Idza saluhat saluha sairul jasad wa idza fasadat fasada sairul jasad. Ala wahyal qalb. Obati dulu penyinggungan, aduh menyuruh orang ampih menghina, malah jakakawa jangan disuruh stop orang menghina tuh, jadi tahu check up. Hilang kada penyakit penyinggungan kita, hilang kada penyakit marah kita, hilang kada emosi kita. Mukawat terusakan aja, tapi jangan disambat, jangan ampih lah. Tokoyo pulang ya Allah, mana yang jadi kita? Mengarang hinaan habis di sini nih, ini pulang menghina habis ini sampai hatinya kada penyinggungan lagi, sehat berarti sudah. Kayak apa aja lagi hinaan kan apa lan ini punya sehat. Jadi datang hinaan kayak orang kok kambing hantup, burung hantup, itik hantupnya sehat. Entah kena kada sehat. Jangankan hinaan, pujian aja ini sakit hati. Nyoni mululu nih jar. Ada orang muji, sangka jahatnya tinggi. Orang nih memuji, padahal mululu. Nyoni mululu, jadi memuji dan ini ada serius. Ini muha hantu ini. Orang nih memuji, padahal saking jahatnya hatinya. Orang bersadakah menggulung ke masjid 100 juta. Dan itu jar, betampai benar. Seorang nih merupiah ada bersadakah. Dakanya untungnya si Dim itu bersadakah sampai 100 juta. Undani kada kau bersadakah seitu memuji, nah berarti hatinya berhasil. Tapi bila hatinya rigat, itu aja. Kita umumkan supaya orang tahuan benar. Umpama bujur inya tuh riak gibah ngarannya. Amunnya kada bujur, nah ngarannya. Dua-duanya luput. Menang bujur apa? Beranai. Nah, tapi kayak apa hendak beranai? Kalau orang memang bertumbuhan penyakit menyambati orang, datang check up timbul itu penyakit. Check upnya apa? Pengumuman sumbangan. Lo keluar ya penyakit asalnya, perang untungnya lo menyambat aja tah. Ini memang misi bertumbuhan penyakit. Kita menganum-anuman, ya Allah. Waktu sugih, papai, nyaman nih. Seorang ada apa aja, nikmat Allah seorang syukuri. Coba miskin, kada berduit, ketahuan tuh hati. Kalau bujur hati berasih, kada mempermasalahkan miskin dan kada sombong dengan kesugihan, berasih nih hati, kada apa-apa. Jadi datang sugih taguknya, datang miskin makannya, saraba dihentupnya, orang sehat hati. Nah, karena hatinya garing, datang miskin. Lalu supan aja bakawan enggak. Kenapa jadi supan bagiannya miskin ikan miskin, supan bakawan bagiannya miskin. Coba banyak bakawan, jadi kawan makan 4 jua makan. Kawan nukar wadah 4 jua, kawan ada rokok minta biar bakajal muha. Tapang rokok toh. Nah, pada nang tidak gengsi jar. Sada pantas lagi seorang bakawan. Bungu. Penyakit tak sampai kadang-kadang orang sugih nih. Ketika sugihnya kada sadar bahwa miskin itu kada dikehendakinya. Ada orang sehat hati, hatan sugihnya kada tokotan miskin, sehat hatinya orang sugih. Amun orang sugih hatinya tokotan miskin, belum sehat lagi. Apalagi nang berkata orang miskin berjauh. Jadi jar Rasulullah, sini nyawa dulu. Nyawa tokotan berkata orang miskin, melalar kah kemiskinan nyalon nyawa? Atau melalar kah kesugihan nyalon ini? Kenapa? Jadi tukutan berkata orang miskin. Datang di mana berkata orang miskin jadi miskin? Atau orang miskin jadi sugih? Ya namanya ya Rasulullah. Ulun minta pian sebagai saksi. Kesugihan ulun separuh ulun julung lawan si miskin ini. Gara-gara sugih jadi kaini hati ulun. Jadi jar si miskin, ya Rasulullah pian jadi saksi. Bukan ulun kada nerima pemberian ulang. Nang inya lawas sugih hajinya kena tutoy sugih. Apalagi urun ini kebesuah mengikuti sugih. Ulun tarima, misalnya sugih ini nah, busia ulun sombongnya banget pada ini. Jadi ulun kada hendakkan sahabat Nabi, tak kena kita nang duduk dihigas itu. Iya, kira lah menapak paham mana situlah ya. Paham mana situlah aja. Kira aja lah. Ulun punya
ulun melihat kelakuan kawan ulun mah gara-gara sugih inya kaililon ulun nih inya tuh rancak tuh sudah mengikuti sugih inya kada sanggup menangkis serangan sugih ulun mah kada suka sugih ini bisa banget penyakit pada inya yang sedang-sedang kayak ini giginya Rasulullah pun tersenyum ayah ya Allah jadi pejabat nahap harap berkayahan apa presiden kah dia lagi di kampung kok istilahnya pang ampih jabatan ada heran orang lagi lalu mengotan gara-gara penyakit hati kemarin jadi pejabat ingin dimuliakan orang coba jangan ingin dimuliakan santai kebetulan lagi jadi pejabat padahal hakikatnya nih hamba sama aja tuh ada kolba apa-apa juga tuh ada bisin apa-apa nih sama aja orang berigat 4 berigat orang bergotong royong 4 gotong royong apa bedanya vital bener seorang kebetulan camat ada nang lain nih camat palsu tapi asli calon mati ini camat sing tunjuk pas sampai jadi jabatan camat ada kenapa jadi mungut ini pina muda stres setrok ketika jadi pejabat mau dipuji coba enggak dipuji santai aja habis jabatan senyum aja lagi bahkan waktu jadi pejabat dia dihina dia senang dengan arti senang di sini dia ngobati hatinya dia enggak melawan orang dia tetap baik sama orang habis jabatannya senyum dia itu pejabat-pejabat istumat lagi pilkada tuh kita rancang-rancang apa pilkada lah pilkada lawan pilkada jadi kita doakan aja tanggal 9 Desember karena mudahan aman damai ya Allah tenang selamat pokoknya ikam cucuk siapa aja menghendak ikam cucuk asal itu bini ikam jangan cucuk orang lain maksud aku artinya kada harus siapa-siapa pokoknya menghendak menyucuk cucuk yang penting aman damai apa kelahian apa iya mendiragukan kursi tugin sudah nak patah tapi mudah-mudahan kita doa jalan Tuhan pejabat-pejabat di Indonesia sampai ke presiden mudahan jangan monting duit aja sakit kan monting duit tuh juran duit tuh anak dia lantai tampar monting sakit harusnya monting duit jaka kawal pulang pejabat-pejabat negara ini keluar duit jangan masuk duit keluar nah mudahan tunang pejabat jako pengulu toh kalau ada pengulu sini hadir datang orang pernikahan ke rumah seorang nih keluarkan banyak teh keluarkan banyak kopi misalnya kalau kawal pulang tukarakan pundut nasi kah kada kawan nukar nasi kuning nasi bungkus pundut nasi barang kada kawan juga pundut nasi roti kukus ini roti kukus bebujuran lah kada rokok kada maksudnya tuh roti kukus bebujuran nah keluarkan jangan mahadang orang beri duit seorang dulu itu bujur pejabat kayak itu juga ulama sama seorang dulu karena bilanya sudah jadi-jadian pejabat mereka nak tutui sudah bila mungkin muncul kita doakan minyak mudahan mati penyakitnya ya Allah mati penyakitnya emangnya sakit dunia benar itu jadi pemulu aja dulu datang orang pernikahan masuk mau keluar banyak pernikahan nggak dulu ini tuntung keluar banyak keluar wadai keluar ini malah pulang pemulunya nih dasar rezeki ada hendak sinyampur bang pengantin
dibuka oleh pengantin 5 juta. Lega gampangan pengulu. Nih itu dasar wali pengulunya. Bujuran dasar wali. Karena cirinya wali itu pemurah, lawan kata pemarah, atribut khusus bagi para aulia, pemarah enggak pemurah. Senyum gitu terus. Datang, orang berjanji jam 10, jam setengah 11 gak kasih datangan juga. Jam 11 gak kasih datangan juga. 3 kali sudah sih mau udar bini gak kasih datangan juga. Sampai jam muhasidin. Karena apa? Datang jam setengah 1. Bang anak kawin nih, ada juga sidin menakoni apa? Masukan di sidin. Ayo kita ikan bawa si anu ngaran, ikan si anu Allah. Yuk, dudukan. Kita langsung ke apa di sidin? Menakoni pulang langsung ke apa di sidin? Kalau ada berrokokan dulu nih, aja berrokokan di sidin. Santai pada muanya, betul pemakaman, berminuman, amplop pulang keluar lawan nang kawin. Nah, tenang nang kawin. Nang kawin sudah berniat karena memberi pengelok. Tapi terlalu menyuruh, nah buka amplop 2 juta, masya Allah, pengulu memberi 2 juta, pengantin 10.000. Kenapa kayak itu? Kada kegampangan, kayak itu ya. Itu akhlak namanya, iyalah. Jadi kayak itu tuh bang. Apa lagi? Kita harus sengali tamu aja datang ke rumah kita, orang nih keluarga dari jauh, kita tuh supan mensawat inya tuh kada kita layani, apalagi orang bahari itu nang bubuhan Martapura kada ziarah ke Surabaya. Di Surabaya itu ada kula nang bubuhan Martapura juga basupan mana kalau kula sawat di hotel hakun aja memalam makan di rumah, tapi nang Martapura nang datang ini pulang bermalam 3 hari dibayari pulang, bisa larang pada hotel. Inya kata begawi 3 hari melayani seorang nukar iwak, nukar baras, ini itu dibari, ini duitnya nang elangi, nang memberi, nang dielangi pulang, kada begawi, memakani, meminumi dan sebagainya. Jadi ini membari, lo tahu kai, ya kan? Itu ada, ini kadang mentang-mentang kita set dihormati orang, makan orang, lalu menapa kayak ke bahu. Oh, ini yang bagus akhlak. Seorang engken dengan seorang engken. Kada kegampangan akhlak. Nah, kecil aja sebenarnya sederhana, tapi akhlak itu yang lebih mulia dari ilmu. Adab itu lebih tinggi makomnya dari ilmu. Berapa banyak orang punya ilmu nggak akan berarti kalau nggak punya adab. Sedikit punya adab lebih bagus daripada banyak punya ilmu. Akhlak maksudnya. Nah, jadi Ibnu Athaillah menasihati kita supaya kita seberataan bila disanjung dipuji itu sadar-sadar. Jadi karena waktu orang menghina kita pun sadar. Apa saja kita orang menghina undak kayak ini juga adanya. Jangan mau dibenyaring. Wajar aja orang menghina undak. Nda hilang pak, nda miskin pak. Jadi jangan kawan bisa bujur. Itu tersinggung ngarannya. Orang menghina kita miskin, hirang orang. Wajar aja orang menghina undak. Anda dasar hirang, dasar miskin. Jadi jangan kawan, dasar bujur. Itu ngarannya marah. Santai aja muanya. Kita tuh kan paling kada nyaman bila disambut orang bungol, padahal itu nang bujur di awak kita. Bungol. Ulun ya lah. Berapa rukun wudhu? Mungkin kau menjawab 6. Berapa rukun sembahyang? 13. Berapa jumlah kata aku bilang? Bingung aku. Aku bingung. Bungo. Tapi yang jawab takut ini misalnya berapa rukun wudhu? Kau jawab. Berapa rukun sembahyang? Kau jawab. Berapa julun bintang di langit? Apa jawaban pian? Kita tahu kada? Kada tahu tuh lawan bungol apa lainnya ya? Kada ini kita banuan dulu bagusan bahasa. Kada tahu lawan bungol mana apa bedanya? Jadi ini sama kurang bungol jangan emosi, bujur. Berapa jumlah bintang di langit? Kada tahu aja kita. Jadi jurang bungol, sip. Nah, kada marah. Ya memang benar bungol. Nah kita itu bila disambat bungol naik darah, emosi naik, iya tanda penyakit di hati kita ada.
Nah ini karena apa jadi nggak suka dihina? Karena sukanya dipuji. Orang yang nggak suka dihina, sahabat suka dipuji. Kalau nggak suka dipuji, insya Allah nggak masalah dihina. Malah dihina itu dia berkata, ya benar, wajar saya dihina. Nggak marah dia. Insya Allah, jadi ahlak ada. Jadi orang mahapak menghina, macam-macam hinaan, itulah yang diamalkan Rasulullah. Sejarah punya catatan. Kenapa? Karena beliau nggak minta dipuji, hidup beliau ludahi santai, pidik jadi entus, kumpulakan entus, kena moha. Hari-hari keganangan dia Nabi batunya kada meludahi lagi. Jadi Nabi mana yuk orang yang meludahi unda. Nah kadang-kadang kita nih biarnya nang orang puma ikut-ikut lawan kita, tapi yang udah bergaya aja kita anggap dah. Kita anggap bergaya. Rasulullah ada pernah menganggap orang tuh jahat lawan sidin. Jadi sidin udah bergaya aja. Karena sidin kada memandang gawian makhluknya, memandang gawian Tuhannya. Jadi menganggap bergaya. Pang sekalinya ludah atau kasih kemulan kangen juga sidin. Ngelan gayaan orang nah. Kan ada kita diludahi orang dasar ludah. Dasar ludah. Ada Rasulullah menganggap gayaan Tuhan. Lalu buang diludahi orang ini juga kan bisa aja jual aja langsung. Belum ludah tuh melihat mulai ya. Sekali menjenguk, kenapa toh presiden? Pian gabah aja, mintuha. Kalau ada wanginya, pian gabah aja, mintuha. Jadi kada bersih aja tuh orang kita mamai, ya Allah, ini bersih aja, terus dinya. Dianggap Nabi Tuhan bergaya lawan sidin, jadi mas sudah ada tapi ada yang beludah, lalu malahnya kenapa ya sidin yang bergaya nih? Karena tapi meludahi aku lagi kangen Rasulullah kita. Delangi sidin nang jadi perantara sidin kenal dengan Tuhan nih kekasih sidin. Nikum jangan kita tuh, tapi kada basalam nikum Nabi orang kafir. Nah, apa nyawa aja Nabi garing. Nabi diludahi mulai rahmatullahi. Apa aja Nabi bahkan Nabi medai tahu ya aku aja Nabi kan meludahi supaninya maginnya kiranya waktu meludahi bersembunyi tadi Rasulullah tahu tus gitu sembunyinya kliknya ketawa dikiranya Nabi udah tahu Nabi makan pura-pura pelingau juga murid kedada ya Nabi jalan pulang sudah nengok gitu tahu ya aku aja Nabi kan meludahi minyak cukup bonol bang jadi Nabi mudahan tah lakas sembuh aja menangisnya jadi wahai Muhammad nya nang mau upah ulunnya belum melangi nang mau upah ulun mau meludahi tiap melangi ulun jangan melangi upahnya aja belum dijulungnya hari-hari dah ulun meludahi tiap upahnya aja belum dijulungnya pian nang ulun ludahi malah pian nang datang melangi ulun mendoakan lagi ulun bersaksi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul kada gamangan ini jadi sungguh sangat amat luar biasa ya sungguh sangat amat luar biasa akhlak nang ianya ahlak biar kada usah nang begamis bebulang baju biasa aja ahlak nang ianya begamis bebulang orang gila semen johor lu tunjulan pak asalnya ikam ini model gilanya ketahuan mau juga semen johor orangnya rasa untung gonol tuh bang dapat nang bebulang begamis nih jadi imam sujud kesimbangkitan bingung juga padahal sujud rakaat pertama aja hanya karena rakaat terakhir nih ada nang wanita jingok dulu hilang imamnya hilang berdiamnya ada jawaban ucap bangkit dari sujud kenapa PITH berokok di pelataran anggar taulah imam orang gila ya Allah
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang yang sangat amat mulia akhlak dan budi pekertinya. Dari seorang yang buta nggak bisa lihat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berikan makanan setiap hari ke mulutnya. Setiap hari. Selalu beliau suapi, selalu beliau berikan. Di saat Rasulullah menyuapi, hinaan dari mulut si buta menyandap mahapa. Hebatnya apa Rasulullah itu? Mulia apa Rasulullah itu? Nggak punya kemuliaan, nggak punya kehebatan. Padahal yang nyuapi ini Rasulullah. Setiap hari, setiap saat, jam itu meninggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah meninggal, maka Sayyidina Ali karramallahu wajhah bertanya kepada Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha, wahai istriku, apa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah yang aku ingin menyambung agar apa yang digawi oleh Rasulullah katakan. Kata Fatimah, ada seorang buta yang selalu dimakani Abah, selalu diminumi Abah. Kalau kayak itu kata Sayyidina Ali, aku sambung. Saat Sayyidina Ali datang, dia pun merasa, lalu diberikan makanan, diberikan minuman, tapi di tengah-tengah ketika makanan diberi, minuman diberi, dia merasa tangan yang dia pegang tidak seperti tangan yang selama ini dia pegang. Tubuh yang dia pegang tidak seperti tubuh yang selama ini dia pegang. Sayyidina Ali pun diam, kadang memberitahu bahwa beliau Sayyidina Ali. Lalu si buta ini dengan jujur bertanya, wahai pemuda, engkau bukan orang yang sering memakani aku, kau bukan orang yang sering meminumi aku. Diam Sayyidina Ali. Orang itu begini-begini, tangannya begini-begini, dan orang itu lebih mulia dari Muhammad, lebih hebat, dia yang baik, dia yang mulia. Di hafalnya Rasulullah di hadapan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali pun lalu menjawab, wahai orang buta, apa engkau tidak tahu kenapa kata sang buta yang memakani engkau hari-hari, setiap hari yang memberi makan menyuapimu itu dialah tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dialah tangannya Muhammad bin Abdullah. Kagum si buta, benar, tangannya kirinya begini-begini. Lalu si buta bilang, kemana beliau? Dia telah meninggal dunia. Menangislah si buta. Kenapa? Hari-hari dihapaknya oleh si buta Rasulullah. Rasulullah tetap beri makanan setiap hari. Senyum, jangan ngomong, dia hari-hari nggak pernah putus, meninggal putus. Sayyidina Ali nyamuk. Seandainya nggak Sayyidina Ali buka kartu, si buta nggak akan tahu siapa yang makan tiap hari. Yang jadi masalah kan kita nih makani orang, waktu itu kita dihapak orang bisa ampe bungul nyawa neneknya, kita kan usah ngaleh saruan nih keluar makanan, ada ayam ya, jadi dia tuan rumah, bungul nang ada aja berutang mulai ya ayam mulang nggak dicari kan, kadang-kadang emosi naik. Rasulullah di hadapan Rasul dihina. Kenapa sanggup? Karena beliau nggak ingin pujian, karena beliau tidak ada di hati ingin disanjung dipuji. Jadi dihina nggak masalah, karena orang yang dihina tersinggung karena ingin dipuji. Kalau ingin dipuji dihina pasti kada mau orang hendak dipuji, datang hinaan kan kada hakun. Ngarannya hendak pujian aja lakonnya teh datang hinaan maulah hakun. Amunnya nya kada hendak pujian datang hinaan kada apa inya kada hakun dipuji. Bahkan inya mengerti dihina. Maksudnya mengerti membujurakan. Bujur inya hinaan nih unda bungol, unda kada pintar,
Karena apa? Memang itulah hamba. Bungul iya, alim kada, gak bisa apa-apa. Karena seorang hamba yang sudah belajar tauhid pasti menyadari kada kawaba apa-apa, kada berisi apa-apa. Kalau orang menghina, wajar. Dari sanalah dilatih hati agar hidup ini manakala hinaan datang mungkin kada dikira, walaupun sudah baik kita punya kelakuan, punya perbuatan, punya perkataan, tapi mengarang manusia. Rasulullah itu kurang apa? Dihina orang aja, tapi itulah dia Rasulullah. Kenapa? Sumbernya hanya satu, kada hendak dipuji. Kalau hendak dipuji, datang hinaan kan terkajut. Orang hendak pujian, kalau datang pujian pasti senyum, karena itu nanti kehendakinya. Kalau datang hinaan kan dia kada hendak, berarti dia terkajut lalu tersinggung. Mudah-mudahan kita sadar sesadar-sadarnya bahwa kita nggak punya apa-apa dan nggak bisa apa-apa. Jadi kelebihan ataupun kemuliaan yang ada di awal kita ini adalah memang kebaikan Allah, dan inilah keelokan Allah yang luar biasa menutupi akan aib-aib diri kita. Mudah-mudahan Allah bukakan hati kita, ampuni dosa dan kesalahan kita. Amin ya rabbal alamin. Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.